сугулаана быйыл биһиэхэ Таатта улууһугар бэһис сылын тэриллэр. Усан эттэххэ торуут биһи биэс сыллааҕыта тэрийбитим баһылыкпыт эр дьону кытта атах тэпсэн олорон бу үлэ туорубун былаан ылыныахха диэн тэрийбиппит. Манна тэрээһин этэр буолахха бу Николай Николаевич Туласынов очурга баһылык холбуйааччы уонна Михаил Михайлович тыл көтөҕүндэ тэрээһин тэриллибитэ. Бу сугуламмытыттан киирбит протоколлору барытын этиилэри барытын протоколлуубут. Оннотон бары сүбэлэһэммит бу манных үлэни хайдыы ыытабыт диэн хамсааһыннары ыытабыт. Бастакы сугулааҥҥа оттон этилибитигэр директордар эр дьон буолаллар, эр дьон буолуохтарына диэҥҥэ үлэ эмиэ хамсааһын барда. Манна биһиэнэ сугулааҥҥа мунньаҕынан эрэ буолбакка үлэнэн, хамнаһынан барыахтаах. Ол курдуктан улахан биэс тэрээһиннээхпит. Быһылга ол тэрээһиннэр таһынан өссө кыаммат дьоннорбутугар, кырдьаҕастарбытыгар көмө өттүнэн эмиэ үлэ барыахтаах диэн. Онон мин санаабар бу сугулаан оттон биһиэхэ халайааччыларга, онно баһылыкпытыгар, үлэлиирбитигэр улахан көмө буолар. Биһи бу ылбыт былааннарбыт этиилэри бу дьон кыһалҕатын билэммит, дьоммутун чугаһаммыт, бу эр дьон эрэ кыһалҕата буолбакка, бу биһиэхэ манна турар улууспут барыта кыһалҕата, республика кыһалҕата, дьоммут-сэргэбит кыһалҕатын барытын ырытаммыт үлэлэһэбит диэн этэбит. Бу Таатта эр дьонун түмсүүтүгэр кэлэн туран киһи кырдьык толкуйдуур хайтахынан эр дьону биһиги бу инники күөҥҥэ таһаарабыт, кини оруолун үрдэтэбит диэн. Биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич манна былырыын күһүн кэлэ сылдьан биһиги сомоҕолоостохпутуна эрэ Саха сиригэр турар инники бу соруктары толорор кыахтаахпыт диэн. Онно кырдьык түмсүү бу сомоҕолоһуу быһаарар диэн биһиги өйдөбүлгэ кэлэммит тыараһалар эмиэ эр дьоннор хайдах гынаммыт бу сомоҕолоһобут диэҥҥэ толкуйданан табык диэн түмсүү тэрийэн эрэбит. Табык диэн тыл ол аата былыргы биһиги өбүгэлэрбит улахан оҕус тириититтэн тиириллибит дорҕоон таһаарар тэрили бу Тааттаҕа бастакынан туттубут дьоннор. Онон үөрүүгэ ханнык эмэ кыһалҕалаах кэмҥэ дьону түмэр сыалтан бу табык төгүллээбитэ. Ону бары билинэллэр. Онон дьэ биһиги бу тэрилтэбитин табык диэн ааттаан тураммыт эр дьоннорбутун түмэммит, бу баһылык тула түмсэммит, нэһилиэккэ ыытыллыахтаах үлэлэри барытын сүрүннэһэммит, үлэлиир-хамсыыр былааны оҥоһуннубут уонна устааптынан былаах былаах уонна эмблема оҥостоммут. Бүгүн үс чааска үс түмсүүлэри кытта кыттыһаммыт бу тэрилтэбитин официальнайдык үөрүүлээх быһыыга-майгыга аһара сылдьар. Хей-чейҥэрэттэр ханна баргыт уоланнар Сүрэх тэбэрбитигэр эрэлэр чимин элбэтэр Үргэл сулус үрдүгэр кыайыыта иннигэр Хей-чейҥэрэттэр ханна баргыт уоланнар Сүрэх тэбэрбитигэр эрэлэр чимин элбэтэр Үргэл сулус үрдүгэр кыайыыта иннигэр Өрөбүл ахсын 12-ге күн оройо алгыһы ыытабыт. Куоракка Туймаадаҕа Арчы дьиэтигэр. Оннук ыыппыппыт бу төгүрүк сыл буолла. Атак тэриллибиппит икки аҥар сыл буолла. Бэйэбит регистрацияланан общественнай тэрилтэ буоламмыт бэйэбит үлэлии сылдьабыт. Түүҥҥү рейдэлэри оҥоробут. Ити туох ночной клубтарынан рейдэлэри оҕоттуубут. Уонна соҕотох ийэлэргэ көмөлөһөбүт, соҕотох аҕаларга көмөлөһөбүт. Уонна туох туох полициялар кытта тэҥҥэ рейдэлэри оҕоттуубут. Ити көҥүлү оһох арыгы атылааһыны бопсобут, наркоманияны бопсобут. Уонна саастарын ситэ илик оҕолор инспекцияларын кытары ыарахан иитилээх оҕолору кытта үлэлэһэбит. Армия бараары сылдьар, армия барар оҕолорго алгыс оҥорон ыыталыыбыт. Иннинэн армия барар уолаттар итэҕэллээхпит диэннэр, диэннэр бэйэлэрин антах армия бардахтарына армия сылдьаннар алханаллар уонна биһиги бу кинилэри кытта сибээстэһэбит уонна кинилэр армия тахсыылаахтык сулууспалаан кэлэллэригэр биһиги күүс-көмө буолабыт диэн уонна туох. Ким туох кыһалҕалааҕынан биһиэхэ кэллэхтэринэ кимиэхэ да аккаастаабаппыт, барылара көмөлөһөбүт. Ааһы алханар буоллаҕына ол алгыс дэнэр. Тоҕолор күн таххар сирин диги ханьыһан туран аар айыы тойоҥҥо көрдөһөн ааттаан бу туох диэн саҥа күнү бэлэхтээбиккэр махтанан туран үҥэн-сүктэн эрэбин диэн эптэ. Бу күннээҕи сырыыларым аартыктарын ыллыктарын аһан кулу диэн. Этэҥҥэ дьэрбин түстээн кулу диэн. Уонна холобур үрдүкү айыыларым, сирдээҕи иччилэрим мантан хаалбыт кэччик кэрдиис кэмнэрбэр диэн. Мин оҕолорум, сиэттэрим, аймах билэ дьоннорум Дьиэлээх-уоттаах, үлэлээх-хамнастаах, таҥнар таҥастаах, аһыыр астаах буолалларын тэрийэргэр көрдөөбүн. Ити курдук холобур ити быһа тардан алгыстар барыта көрдөһөн сырдыкка ырааска дьулуһуу алгыс дэнэр. Хотор санаа, өргөс батас, ойон туран, ону батыс, тутан баран, тутус хабыс, тускутуһун туруулас эн. Эр дьон дьиэ кэргэҥҥэ оруолун үрдэтии сылыттан соруктаан биһиги дьиэ кэргэн тула хамсааһыннары ыытабыт. Ол курдук бу кэлэр өрөбүллэргэ Хадаайы комплексыгар дьиэ кэргэн «Моя спортивная семья» диэн күрэх тэрийээри бэлэмниибит. Ааспыт кэмнэргэ волейболу тэрийбиппит. Ону таһынан культураҕа эмиэ билигин тэрээһиннэр, кэккэ тэрээһиннэр буолуохтара. Онон бу дьиэ кэргэн общество ячейката буоларын туһунан онно киһи эр киһи оруола улаатарын туһугар сүрүн үлэни-хамнаһы ыытыахпыт диэн оттон былааннардаахпыт, тосхолордоохпут. Аны бу бүгүн эттилэр ити үс түмсүүлэр Туймаада ыһыаҕын иннинээҕи күн Үбэхсис чыһылаҕа бэс ыйын үбэҕэс күнүгэр тыа хаһаайыстыбатын ипподромугар улахан алгыс түһэрэбит диэтилэр. Онно оһохой тэрийэбит диэтилэр уонна хапсаҕай таһан көрөххө абсолютно чемпионат оҥоробут диэтилэр. Онон үрдээх эмиэ былааннара киэҥ, былааннара, көрүүлэрэ киэҥ диэх баҕар. Эр дьон түмсүөн баҕарар, эр дьон түмсүүгэ баҕалаах. Онон хин биир иилээн-хаҕалаан ылсар дьон эргэ наада. Онон бу биһи биһи эбээһинэспит буолар, халайааччылар бу барыларын түмэн, барыларыгар ыйан-кэрдэн диэн буолбакка, биир сүбэнэн үлэни-хамнаһы тэрийэр биһи эбээһинэспит. Онон эр дьон түмсэр, түмсүөҕэ даҕаны өссө да кэҥээн-хаҥаан иһиэхпит. Үлэлэр бараллар, былааннар элбэхтэр. Чэйиҥэрэллэр ханна бардык уоланнар Сүрэхтэмэр битийэр эрэлэр.